teada, miks eestlased on nii erilised? Tahad, ma räägin sulle, miks eestlased on nii erilised? Nad elavad elu otsa üksteise kõrval. Suutmata öelda, et nad armastavad. Ja kui teine sureb, kui üks neist sureb, siis helistavad nad oma lähedasele ja nutavad toru otsas hääletut nutte, tahavad öelda, et armastavad, aga ei suuda. Nad elavad 50 aastat või rohkemgi võõra võimu all ja kirjutavad ikka oma napakas keeles luuletusi. Sellepärast on nad eestlased. Sellepärast ma neid armastangi, kuigi vahel väga vihkan. Vahel, kui ma vaatan sinu pilte, ootamatult tabab mind su äng. Meil vist juba pooldumisest saati käib üksteise piinamise mäng. Loen kirja, jäetud vastamata. Vastad, ignoreerin meelega. Mind ei ole kodus. Saadan sõnumeid kui tühja au. Mäletad veel mind? Sa pole ainus. Kurat võtaks sind ka mäletada. Sulle meeldin. Oled päris kaval. Vahel seda kõike jälestan. Saame kokku. Meenutame olnut. Sina paned jalga kitsad teksased. Enda omad kiirelt jalast rebin ja sind nendega kord läbi peksan veel. Vana jaam, restorani kõrvalavas rõhnab nagu India restoran. Kell on hommikul 8:30. Ma ei teada, kuidas mina lõhnan. Õluklaasis lõhnam nagu õlu. Laeal kõlareis teeb üks bänd Queeni järgi. Võibolla on see Queen ise. Ma olen kuulnud kõiki nende lugusid, aga täna ei tule ükski meelde nagu kiuste. Keegi ei tule minuga õlut jooma. Sõbrad on vanaks, suureks saanud. Mina vist mitte. Ei oska oma eluga miskit peale hakata. Teen kõike ja rabelen, aga tunne on, nagu ei teeks tuhkagi. Põlen ja põlen, aga ei jää must pruuni plekkigi siia laua äärde. Mõtlen, et üht-teist on ju tehtud. Paar last ja paar raamatut, paar sündmust ja paar sigadust. Aga pole aega, et peatuda ja sest rõõmu tunda. Tunnen ainult tillukest tihket nukrust mul. Viimne kroon kaob kukrust, et maksta uue õlle eest. Muretsin ja mõrutsen ainult sellepärast, mis pooleli vaid tegemata. Mis tehtud on läinud.